Tere sõbrad, tere tulemast minu meigikanalile, mina olen Marion ja täna ma näitan teile, kuidas ma kannan kunstripsmeid. Ma ei ole nüüd kindel, kui populaarsed kunstripsmed Eestis hetkel on, kuna ma olen ise nüüd peaaegu 10 aastat USA-s elanud, kuid mõtlesin, et igaks juhuks teen selle video. Mina isiklikult olen super suur fänn kunstripsmetel ja ma kannan neid peaaegu, et iga kord, kui ma teen sellise isegi mitte ainult tumeda meigi, kui ma isegi teen sellise heleda meigi, sest ma olen meeldib panna kunstripsmeid, sest et see tekitab kohe sellise vau-efekti silmadele ja teine kord, kui sa ei taha kulutada oma tund aega meiki tehes, siis lihtsalt paned kunstripsmed ja see juba annab sellise ilusa mulje näole, et jah, et ühesõnaga mina olen suur fänn kunstripsmetel ja ma täna just ostsin endale uued ripsmed, mida ma ei ole varem veel proovinud ja need on Lily Lashes ja maksin hinge hinda nende eest, nii et ma tavaliselt ei osta nii palju ripsmeid, aga ma tahtsin järgi proovida, kuna kõik räägivad nendest ja eks me siis vaatame, eks siis paistab, mis nendega siin toimub ja et kas oli asi seda väärt. Kunstripsmete kandmisel on siis vaja loomulikult ripsmeid, ripsmeliimi ja pintsette ning igaks juhuks on vaja ka kääre. Nii et need on need tooted, mida siis on vaja ja alustame siis sellest, et mida peab tegema enne ripsmete kandmist. Enne ripsmete kandmist peab ripsmed kindlasti ära värvima ja mulle endale meeldib ka neid kuulutada, kuna kunstripsmed on tavaliselt sellised kaardus ja minu enda ripsmed on suhteliselt sirged, siis ma alati kuulutan, mitte need väga palju, sest et kui sa väga krussi oma ripsmed keerad, siis on raske neid kunstripsmed sinna peale panna, aga sellise natukene kaldus peaks olema ripsmed, et kui sul on endal loomulikud ripsmed sellised ilusad kuulutatud nagu loomulikult juba, siis võite selle ripsmete kuulutamise vahele jätta, kuid kui teil on ripsmed sellised suhteliselt sirged, siis ma soovitan neid kuulutada. Ja ripsmed ussi tuleb kanda hoolikalt, et kõik ripsmed oleks ilusti kaetud. Muidu jäävad sinu enda loomulikud ripsmed kunstripsmete vahelt läbi paistma ja see ei ole hea efekt. Ja kui te võtate kunstripsmete pakendi kätte, siis need on siia pakendisse pandud niimoodi, et kui te hoiate neid ripsmeid niimoodi nagu alla vaadates, siis vasakpoolne läheb vasakule silmale ja parempoolne läheb paremale silmale. Ja pintsettidega tuleb siis võtta kinni sellest äärest siin, et kindlasti ära sikuta neid ripsmeid siin. Et pintsettidega siis võtta kinni sellest äärest, sellest paksust äärest. Ja siis tõmba see lihtsalt siit pakendist lahti. Ja seda tuleb teha hästi ettevaatlikult, et ripsmed ära erikuks. Okei. Need ripsmed on nüüd eriti suured. Vau, ma ei ole nii suuri ripsmeid veel kannud. Aga põnev. Põnev. Paistab nii, et nad silma peal välja näevad. Järgmisena tuleb vaadata, kui pikki sul need ripsmeid vaja on. Ja selleks lihtsalt pane nad siia silmalau peale ja need on liiga pikad minu silmade jaoks. Ja selleks ma võtan käärid ja ma lõikan nad lühemaks. Need ripsmed on siis sellise kujuga, et mõlemad ääred on suhteliselt lühikesed. Aga paljud ripsmed on sellised, kus sisemine äär on lühike ja see välimine äär on pikk. Ning siis ma soovitan lõigata ära see välimine äär, et see kunstripse läheks niimoodi sujuvalt
ja loomulikult üle, siis ärge lõigake ära seda lühemat osa siin. Lõigake ära see osa, kus see otsast on pikem. Ja lõikadki siis ära see välis otsast siit nii palju kui vaja on. Ja siis tuleb jälle vaadata, kas on nüüd õige pikkusega. See ripsmete lõikamine on väga oluline. See on nii oluline, et need ripsmed oleksid täpselt siin sinu enda ripsmete peal ja et nad ei oleks liiga pikad. Sest et kui nad on liiga pikad, siis see ots hakkab häirima su silmi ja ta hakkab torkima kas siia sisenurka või välisnurka ja selle torkimisega hakkavad silmad vett jooksma ja siis tuleb liim lahti ja ühesõnaga siis on meik laiali ja siis on ripsmed lahti mõlemast otsast, et vältida kogu seda gammajaad, siis tuleb lõigata ripsmed sinu enda silma kuju järgi. Nüüd siis võtame ripsmeliimi ja ma kasutan Duo ripsmeliimi. See firma on vist üldse kõige populaarsem ripsmeliimi firma ja soovitan seda, see on hea liim. Ja liimi kasutan ma siis niimoodi, et ma pikistan selle siit välja natukene. Ja kui sul on siia otsa peal, siis niimoodi natukene välja pikistatud. Siis ma kannan seda sellise peenikese joonena siia ripsme ääre peale. Kui liim on kantud, siis väga oluline on see, et sa ei hakka seda kohe panema silma peale, kuna see liim on veel nii vedel ja siis kui ta liiga vedel on, siis ta ei kinnitu silmalaule ja kui ma praegu paneks endale selle silmalau peale, siis see tuleb kohe ära ja tekiks segadus siin, et see liim on siis igal pool silmalau peal ja ripsmete peal, et tuleb oodata siis umbes 30 sekundit, et see liim natukene tahkeks ja siis tuleb see kanda silmade peale. Kui liim on valmis silmade peale kandmiseks, siis võtke peegel ja pange see sellisesse positsiooni, kus te peate alla poole vaatama. Ja ma panen selle siia silmalau peale ripsmejoone üles võimalikult lähedale ripsmetele. Ja nüüd ma hakkan nihutama neid ääri siin. Mulle meeldib kasutada enda sõrmi, kuna ma tunnen, et siis on mul suurem kontroll selle üle, kuidas neid siin sättida. Hetkel on liim veel pehme ja ta on valget värvi, et aga kui ta ära kuivab, siis ta läheb läbipaistvaks. Ja ripsmed ongi peal ja liim on ära kuivanud. Vau! Need ripsmed on tõesti next level. Mul endal kivutab aega, et nii suurte ripsmetega ära harjuda. Aga mugavad on. Ja nüüd viimane asja, mis ma teen, on see, et ma võtan musta silma laineri ja kuna liimiga võib see laineri joon siin niimoodi natukene paigast ära minna ja ei ole nii sile, siis selle musta silma laineriga ma alati tõmban selle joone siit ripsmete pealt sirgeks. Ongi valmis. Suur aitäh vaatamast. Ma loodan, et sain teile abiks oldud. Ning need ripsmed, mida ma siis täna kantsin, need on Lily Lashes ja need nimi on Mykonos. Ja antke mulle teada, kas proovisite järgi ja kuidas õnnestus ning kohtume siis minu järgmises videos.